Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, non kimi lun karjan ilitum prapjin pen langlong ta prangpo. Alun karjan amen ke alo, Mekbur. Muku Production YouTube channel alongsi ilitum prapjin pen langlong ta prangpo, lasi pini ke labangso lun karjan aputhak ilitum labangso lam arjan pen nangton lang-iklonang. To tangte a video le start lonang. Mekbur labangso lun karjan atum cheparjan theklongpo. Kachethang klong mate arje kemena actress alangli amen Sami Kadom Tokbipi. Lapen labangso lun karjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke Thare Songsar Hanse. Alangtum aphan ilitum labangso lun karjan along alangtum cheparjan theklongpo. Mekbur labangso lunjir kelun atum ke lahai henlo, Thim Tisso lapen Mentuli. Alangtum asi pensi ilitum labangso lun karjan mate lunjir along atum arjulongpo. Labangso lun karjan along arje kemedun abangphu amen ke Ricky Teron. Lapen labangso lun karjan along direction dun abangphu amen ke Thim Tisso. Ilitum labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen langlong ta prangpo Muku Production YouTube channel along. Lasi ilitum full video le itum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen chethang klong a video lang-verite, nangtum hashtag channel usa subscribe non. Pini lam arjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.